Pamiarsa, panyatusan Pinandita sajebag Jabodetabek rauh antuk nyanggra pujawali kaping 33 Pura Agung Wira Satya Buana Paspampres Tanah Abang, Jakarta Pusat. Ring sajeroning pangrauh Pinandita puniki, ngastawayang sapisanan ngrastiti majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa, mangda pujawali Pura Agung Wira Satya Buana sida mamargi antar. Panyatusan Pinandita umat Hindu miwah serati Banten sane rauh saking Jabodetabek ngamiletin santi puja sane kapuput olih Ida Pandita Dharma Putra Paseban saking Griya Rempoa, Tangerang Selatan. Santi puja kadulurin antuk masimakrama saha ngaturang dana punia. Raris kalanturang antuk mamargi ka Mandala Pura ngaturang puja antuk matrisandia, nguncarang mantram Gayatri ping 33, mapuradaksina majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa, mangda pujawali Pura Agung Wira Satya Buana sida mamargi antar, tur samian umat Hindu sajebag Nusantara kaicen kasehatan miwah karahayuan. Santi puja taler kaanggen galah saling masimakrama pantaraning Pinandita saha umat Hindu sadarma. Kami di kepanitiaan Pujawali yang ke-33 Pura Agung Wira Satya Buana, Kompleks Paspampres, Jakarta Pusat, hari ini, tanggal 12 Maret 2025, melaksanakan kegiatan Santi Puja, di mana Santi Puja itu adalah permohonan ke hadapan Hyang Widi Wasa, Ida Betara Betari sane malingga-malingga di ring Pura Agung Wira Satya Buana. Kiranya pada saat Pujawali nanti, tanggal 14 Maret 2025, dapat berjalan lancar, abdi karya sida sidaning don. Yang kedua, esensinya adalah menyatukan Bayu Sabda Idep, para pinandita se-Jabodetabek. Untuk kiranya kegiatan-kegiatan apapun di pura masing-masing dapat berlangsung dengan damai, tertib, aman, lancar. Sehingga dengan demikian, kami di Jabodetabek tidak satu pun tidak ada yang dikenal para pinanditanya, baik lanang maupun istri. Itulah menyatukan kami yang sejak tahun 2009 difasilitasi oleh Ida Pedanda Gede Panji Sugata, kami melaksanakan kegiatan itu. Dan kami bangun memang agak tertatih-tatih awalnya. Tapi saat ini sudah merupakan satu kegiatan dan Sakadi kauningin, pujawali kaping 33 Pura Agung Wira Satya Buana kalaksanayang nemonin rahina Sukra, tanggal 14 Maret, nepet ring purnama sasi kasanga. Saking Jakarta, Juli Suarta miwah Ketut Sumadiasa nguningayang.